Viens. Viens là. C'est du bien de courir. Hein? Oh. Oh ouais, gros chien. Dégager la merde là. Quelle merde. Ah, bah voilà. Il s'est accroché là, cet enfoiré. Ah. Allez. Kikine, toi t'es tranquille, tranquille sur ton fauteuil. Hey Kikine, hey Kikine. Non, tu bouges plus, toi, t'es fatigué. T'es fatigué, toi, grosse mémère. Qu'est-ce qu'il y a, chien numéro 2? Aïe. Aïe. C'est quoi ça? Cabri. T'es un petit cabri, toi. Un petit cabri. Vous allez trop vite, tu me fais tourner la tête, toi. Mais c'est pour le barbecue, ça. Qu'est-ce que tu veux? Vas-y. Ah ouais, allez. Vas-y. Attends, dans le barbecue, on n'a pas besoin de ça. Non, ça c'est mon bout de bois, je t'en ai donné un. Aïe, bon Dieu! Ça c'est du feu. Merde, ça fume par là par contre. Non, ça va aller. Ça va sécher la toiture. Ah bah voilà, elle est bouffée la palette. Impeccable. Oh, la palette elle a cramé.
cochonnerie. Ah vache, il y en a de la merde. Hein. Putain. Ça fait longtemps que après. Hein, eh, ça, c'en est rempli. Reste même pas à côté. C'en est rempli, ça. Là. T'énerves pas. On va déjà faire ça. Non, mais calme-toi. Comment tu fais ça vite, toi? T'arrêtes pas de marcher. Regarde-moi ça. Calme-toi. Ça fait les saucisses de ce midi. La grillade du dimanche. Ah bah c'est bien sec là. Hein. On a bien séché le mur. Tu vois, il était un peu humide. Bien sec. Non mais tout ça, on va refaire. On doit refaire tout ça à neuf. Là, il y a la charpente qui va être. Pas la charpente, la toiture. Qui va être refaite à neuf. Et dans la foulée, peinture. Donc c'est bien, à la limite ça décape la vieille peinture, c'est très bien. Je vais pas m'amuser à faire ça tout le long de la maison, mais tu vois, on a du boulot. Hein. Il y a du boulot, il y a du boulot. Tout ça, de ce côté-là. Tout ça à refaire. Tout ça, tout ça. Tout ça, tout ça, tout ça. Faut rattraper là. Il y a les chéneaux qui sont plus étanches. C'est pour ça qu'on refait la toiture. Tu vois, ça imbibe, le mur il imbibe là-bas, il a carrément sauté le bout. Bon bref. C'est pas bien grave si ça noircit le béton là-bas. Chauffe le coco. Il y va. Allez, chauffe Marcel, chauffe. Bon bah voilà, tout est propre. Ah, il y a une belle branche là, ouais, faut que je mette ça aussi. Voilà. Là, les termites. Tiens, allez. Voilà. Après c'est le petit bout, il y a ça aussi, bon je vais le mettre après. Bon bah impeccable, bien propre. Tout bien propre au jardin de Bottom. Lélé. Ça faut descendre ça. Il est où le lézard? Chope-le. Chope-le le lézard. Ouais vas-y Lélé. Saute Lélé. Vas-y chope-le. Vas-y Lélé. Vas-y Lélé. Ouais, ah presque. Ah dommage. Il est rapide celui-là. Et les piou-piou là. Qu'est-ce qu'ils font les piou-piou? Tu rentres pas toi Lily hein? Ça va les petits? Qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi tu piailles? Il est où le petit coq? C'est lui le petit coq là. Non, c'est lui là-bas le coq. Ça c'est un canard de Barbarie. Petit canard de Barbarie, petit caneton, t'énerve pas. Et ça c'est une oie. Si j'arrive à la choper, viens l'oie. Hop. Ah oui, tu te le mets. Hop. 3 pondeuses, 3 canards de Barbarie, une oie et un coq. On va reprendre tranquillement avec ça. Qu'est-ce que t'as toi? Impeccable. Ça, il faut que je gère la porte aussi. Je refais ça. Bienvenue